Sakit. Ini tapi dia nanya Sakit. ini sudah sakit. Model. Sakit. Sakit. Sakit juga. Sakit. Enggak. Sekarang Wes nanya yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bagaimana kabarnya? Semoga selalu diberi kesehatan. Amin. Pada kesempatan kali ini saya berada di kantor YAI. YAI itu adalah Yayasan Anak Yatim Abu Yatim. Yayasan Abu Yatim Indonesia. Raya, aman. Bagi teman-teman yang mungkin melihat video saya yang pengen jadi donatur di YAI, silakan bisa menghubungi lokasi dan nomor telepon di bawah ini nanti ya. Nanti bisa koordinasi langsung. Siap. Nanti silakan bisa menghubungi langsung apabila nanti teman-teman berkeinginan untuk menjadi donatur YAI. Oke, pada kesempatan kali ini saya bersama dengan Mas Muja. Gus Sultanul Hataman. Kepala pusing. Awak gak enak. Kepala pusing bahkan gak enak. Pusingnya gara-gara nggak punya uang apa? Kakek Kataman. Kakek Kataman. Pusing terus badan nggak enak. Terus ada keluhan lain nggak, mungkin nafasnya atau pinggangnya? Yang aku sering mau batuk kalau adzan. Oh adzan. Oh iya, Mas Muja ini seorang muadzin ya. Katamannya dikurangi, Gus. Batuk ya. Untuk pusingnya itu sudah lama. Baru. Katamannya saulan patang bulan ya. 3 hari. 3 hari ini. Iya. Sudah pernah diobati apa? Belum pernah sama sekali. Oke. Kalau batuk itu sering. Batuknya sering. Kalau batuknya sudah lama. Sudah lama, berpuluh-puluh tahun. Berpuluh-puluh tahun. Iya. Ada berapa tahun? 10 tahun ada. Ada 10 tahun. Tanya dulu Gus umurnya berapa? 60 tahun. Ya, jadi Mas Muja ini yang akhir-akhir ini yang dikeluhkan adalah pusing kepalanya dan ternyata punya batuk yang sudah katanya berpuluh-puluh tahun. Oke, akhirnya akan saya cek ya. Oke, no, silakan. Kakinya ada sini. Biasa ya lurus. Oh iya, Mas, podo sarapan. Oke, coba santan. Silakan. Sing semaput itu. Udah bagus ya? Kejinan nih. Ya. Sakit? Ini? Ya. Ini sakit? Ya, Baru naik korban berjuang gacul. Mantap. Sakit? Yang jelas kurang survei. Kurang vaksin. Kakean ini. Mendap, rondo. Itu material terparah. Sakit? Ya. Sakit. Ini tapi dia nanya Sakit. ini sudah sakit. Nah, itu Gus. Loh, Pak Mas Lihan yang ngono wae dadi model, foto model. Sakit juga. Sakit kabeh iki piye, Gus? Lemak kae. Jadi di anu apa ini sakit ya? Yang kiri. Darahnya Pak. Bekam. Alin ini. Sakit pas. Oke, teman-teman. Setelah kita cek ada beberapa titik yang sakit, yaitu di area dada, kemudian di area leher juga, dan di area tangan. Ya. Oke, silakan Pak. Bangun. Jangan bangun.
minta bantuannya. Ayo, siapa yus, kan? so cek modele teko Purwodadi. Turu. Oke. Ibu. Kulo di rada minggir sama aman yo mau rada cedak negara. Nafasnya mau wingi Pak. Ada lu. Ya, ini toh, kalau pusing Ayo makai jembatane Arida lho. biasanya kalau baton semua ini sudah Makan bareng-barengnya Arida makai nasi goreng. Habis jembatan. Sampai jembatan ya. Nanti langsung gabungan itu. Ustaz Sherlock loh ya. Ustaz Sherlock. Oke. Ya wis ya. Assalamualaikum. Iki perkawinan lho, ya kita lari lho. Hah? Tekane Kaget aja. Mas ya. Relax. Relax. Ah, monitor kok. Track. Kan track berarti. Meneh, urut ae. Lepas. Nafas. Lepas. Gimana? Dirasakan? Seger. Lumayan. Ya. Ya, lumayan. Indonesia Kalau malam sering pusing. Kalau dia hanya Sering kompetitif sekali. Ayo. Ya, tapi kan sudah saja. masa usia malam ini. Enggak, anak sering nahan. Jadi teman-teman yang kebiasaan sering nahan pipis, hati-hati. Lama kelamaan sudah biasa ini sakit. Ini ada saluran kencing. Coba itulah.
Nanti kalau sering nahan pipis biasanya ada ya, ini Bukan minggu naik kurang nyuntik gue. Nyuntiknya ditambahi apa tambahi kandang dulu loh. oke. Tambahi kurungan. Nah, ini di titik Kurungannya sitok kok mereka. nah ini untuk caranya cek ini ada rasa Kurungannya sakit sitok. kurang sitok ada sakit ya lemas aja betul. Nah, cek lagi. Lemas aja lemas. Nah, cek lagi. Sakit. Nah. Aman? Udah ada sakit ya? Wah, Alhamdulillah. Sudah. Intinya untuk apa? Nanti ada PR di rumah. Nah, nanti kalau sudah ditambah. Ada PR. Oke, gimana perasaannya setelah terapi? Terapi sama Ustadz. Tapi Kang Oi. lumayan. Oke, semoga manusia diberi kesehatan dan kesembuhan supaya kalau Anda bisa lancar. Amin. Amin. Ya Rob. Oke, terima kasih. Semua Oh, ya, kursi. Baik, terima kasih untuk teman-teman yang sudah nonton video saya. Semoga bermanfaat. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Sekali lagi bagi teman-teman yang mungkin mau menjadi donatur di YAI, langsung saja datang ke alamat ini dan nomor telepon ini bisa dihubungi langsung ya. Oke, terima kasih yang sudah nonton. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya Kang Oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.